Haia, yn y fideo yma fydda ni'n dangos chi sut i wneud cacennau cri heb gluten. Paratoch eich cynhwysion. Rhowch y blawd, gwm santham, powdr pobi a sbeis cymysg mewn powlen fawr a'i gymysgu â llwy i'w gyfuno. Ychwanegwch y menyn a'i rwbio gan ddefnyddio blaenau'ch bysedd nes ei fod yn ryw sionllyd. Ychwanegwch y ffrwythau a'r siwgr man a'i cyfuno gan ddefnyddio'ch bysedd. Craciwch wy i mewn i bowlen fach a'i guro'n ysgafn. Yna ei ychwanegu yn y bowlen fawr. Cymysgwch y cynhwysion i belen o does. Os yw'r gymysgedd yn rhy sych, ychwanegwch ychydig bach o lefrith. Cynheswch badell ffrio fawr dros wres canolig. Ar arwyneb gwaith a blawd arno, rowliwch y toes allan i drwch eich bys bach. Torrwch rowndiau allan gan ddefnyddio torrwr cwci. Maint eich dewis chi. Gallwch hefyd defnyddio cwpan neu wydr yfed. Ail rolio unrhyw does dros ben ac ailadrodd y broses. Urwch y badell ffrio gan ddefnyddio menyn. Cofiwch ail saim rhwng sypiau. Coginiwch mewn sypiau ar wres canolig am oddeutu 3-4 munud ar bob ochr nes i bod yn frown euraidd. Addaswch y tymheredd a'r amseriad yn ôl yr angen. I weld a yw wedi goginio drwyddo, torrwch un o'r cacennau cri. Os tydio ddim wedi coginio drwyddo, rhowch yn ôl yn y badell. Gweinwch gyda chydig o siwgr, neu chydig o fenyn, neu jam, neu menyn a jam. A cofiwch fwynhau.